Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvide Falk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Unammersuarnerit ingerlaqqinnialerput massakkullu angutit tassa siorna pissartanngorniunnermi finalemi tassa normu etsinngorniunnermi naapinnikuusut Norsaq HC aamma GSS naapittussaapput massakkut. Unammineq pissanganangaatsiarsinnaavoq. Immaqa aallartilerunarmata atii peqqaalaarutsigit. Uani grafikki utaqqilaarsinnarlugu. Tassa GSS-imi arsartuussapput nummer 1, Taatsiaq Villadsen. 2, Miki Tuku Sørensen. Nummer 3, Miki A. Heilmann. 4, Inuk Olsen. 5, Karl Frederik Frederiksen. Nummer 6, Peter Mørch. Nummer 7, Lars Ole Lybach. Nummer 8, Nuka B. Heilmann. Philip Lybach, Maxwell Frederiksen, Akka Links. Nummer 12, Patrick Frederiksen. Nummer 13, Karl Lybach. 14, Bruno Bager. 15, Jens Lennart Olsen. Sungiusaasuusoq Johannes Groth. Taavalu Norsaq HC. Marius Hansen Larsen, nummer 1, 2, Uli Jakobsen, nummer 3, Inujuk U. Syholm, Inujuk U. Syholm, nummer 5, Akka Nuka Reimer, nummer 6, Nicolas Andersen, nummer 7, Simon Thorleifsen, nummer 8, Abel Frederiksen, nummer 9, Peter Suersak, nummer 10, Akkalu Sandgren, 11, Mads Henrik Jakobsen, nummer 12, Jan Olsen, nummer 23, Michael Ostermann, 29, Qaaqqutsiannguaq Qujaukitsoq, 73, Hector Lennart Sørensen, sungiusaasoq Tom Ostermann Syholm. Ikorfaqatigivara Peter Wiele Fly, tassalu uanga Palle Jeremiassen, uani unammineq aallartippoq. Norsaq HC saassussilluni, Norsami isersimasuupput nummer 23, Michael Ostermann, nummer 3, Qaaqqutsiaq Qujaukitsoq. Arsaq Katappaat. Katappaat, GSS-ip timigaa. GSS-imi arsartut isersimasuupput nummer 8, Nuka B. Heilmann, nummer 5, Karl Frederik Frederiksen, nummer 11, Akka Links, taavalu titarnermiilluni nummer 2, Miki Tuku Sørensen, isuaniipput massakkullu nummer 5, Karl Frederik Frederiksen, isertitsivoq, taamaasilluni GSS siuarpoq 1-0. Tamakkinnginnakkit arsartut isersimasut tassani nummer 9 aamma Kuluk Lyberth aamma isersimavoq, taavalu iserliulluni nummer 7 Lars Ole Lyberth. Massakkut Norsarmiut arlaannik isumaqatigiissusiorsinnarlutik. Pinngitsoornani straffiussaaq, taavalu aamma mianersoqqussummik tunineqarpoq nummer 11. Akka nummer 11 GSS-imi. Akka Links. Straffi nummer 3. Qaaqqutsiannguaq Qujaukitsoq straffeqtussanngorpoq. Qaaqqutsiannguaq iluatsippaa. Naligiiqqilerput. GSS-imi målimiippoq nummer 12, Patrick Frederiksen. Massakkullu GSS saassusseqqipput. Una unammineq pissanganangaatsiarsinnaavoq, tassa siorna ukua unammisut marluk finalemi naapinnikuupput, aamma taamaattumik Norsaq HC-p sungiusaasua aallartinngilaat oqaloqatigivara, oqarporlu siorna finalemi ajorsarsuanertik pillugu uani aamma sukataarniarlutik. Holdit tamarmik unamminerpaalussuupput suli ingerlasussat. Unamminerit massakkut 15-iat ingerlapparput uani GM-ernermi. Unamminerit tamakkerlutik 36 ingerlanneqartussaapput. Karl Frederik asserluarneqarpoq. 3 meter. Miki. Aamma tigummineqarluni. Aavaasil. Nummer 7, Simon Thorleifsen. Miki Tuku Sørensen arsaq. Nukamut, Nuka Heilmann. Taavalu Aqqa Lings, Lings. Tassa GSS-ip ilisarnaatigivaa arsarneq sukkasuumik aammalu aaqqissuussaasumik ingerlattarlugu. Isuaniit nummer 7, isertitseriaraluarpoq, Lars Ole Lyberth. Norsappi målmandiata Marius Hansen Larsen. Massakkut aamma Norsap arsaq tigoqqippaa. Norsami arsartuusut isersimasut taanna tamakkiinnginnakkit aamma tamakkatilaassavakka nummer 23 tassa arsamik attaannguaq tigusisoq Mikkel Ostermann. Taava nummer 7 Simon Thorleifsen, nummer 9 Peter Suersaq. Taavalu nummer 3 Qaaqqutiannguaq Qujaakitsoq. Qaaqqutiannguaq Qujaakitsoq massakkut. Tunniullugu saneraanut isertitsiuarlu. Nummer 5. Nummer 5. Aqqa Nuka. Aqqa Nuka Reimer. Taamaasilluni Norsaq. Marloraarput GSS ataaseraaqqasoq. GSS-imi massakkut Aqqa Lings, nummer 5. Karl Frederik Frederiksen, taavalu qeqqani Nuka Heilmann. Soorlu unammineq sakkortungaatsiarniartoq. Tassa tigooraanneri massakkut aallartikkamik malunnarput siullermik imminnut sakkortulaartumik unitseqattaapput. Aqqa Lings, Nuka Heilmann, 5, Karl Frederik Frederiksen, Nuka, Karl Frederik Frederiksen, Nuka Heilmann, angrebsfejl. Taamaasilluni massakkut målmandiata Marius Hansen Larsen eqqissarpai. Massakkut Norsaq eqqissiviillutik saassusseqqipput. Mikip qaninaartoorunnaramigit forsvari. Aamma Norsakkormiut aalissarittuugamik arsarnermillu atuallaqqillutik taamaattumik Nuka tikipallattarpaat. Nuka aamma iluatsitsigaangami unititassaajunnnaartarami. Aajukua Qaaqqutiannguaq. Uani maluginiarpara nummer 3. Norsaminngaanneersoq taanna aallartittorusaat Mikisunnguaq. Tassa Qaaqqutiannguaq Qujaakitsoq assut arsamik aqutsisorivaa massakkut. Aap. Inuujuk Ostermann Søholm. Aamma isertitsinni. Naamik, taanna paarlaassimagakku. Inuujuk. Aap. Inuujuk Ostermann Søholm. Aap. Paarlaassimagakku. Aap. Toqqatserpunga massakkut aaqqipparput nummer 10-iuneq uanga kukkusimasoq. Aap. Ajunngilaq, ingerlaqqippugut. GSS systemiliorteqeqq. Stregimut. Miki Tuku Sørensen iluatsitsingajavikkaluarpoq. 5, Karl Frederik Frederiksen, Miki, Nuka. Aavalu. Nuka, ilisarnaatsimi atorlugu. Taavalu nummer 3, aavaasilerpoq. Norsaq Olsen, Inuujuk Ostermann Søholm. Nuka aallartikkaangat malunnarpoq aallaqqaammut Norsap unitsittariaqartassagaa. Tassa Nukap taanna ilisarnaatigigamiuk qangali qummut pisissinnaallunilu aamma finterilluni ilummut arsaq saneqquteriallaqqittorujuugamigit massakkut Norsaq saassusseqqippoq. Inuujuk. Isuanut nummer 10. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq, taamaalilluni minutsit arfineq-marluk ingerlareersullu Norsaq HC sisamaraaqqavoq, GSS marloraaqqasoq. Tigummivaat. Tassani qeqqata tungaanut assoroortariaqassapput Nuka tassuunaarniaannaavikkami forsvari. Taamaattumik taakku apeqqutaangaatsiartussaassapput. GSS tassuuna allannguinianngikkuni. Massakkut Aqqa Lings, Nuka. Aallarteriaaseq. Karl Frederik. GSS-ip. GSS-ip aallarteriaaseq ataasiinnaagallartoq atorpaat. Maluginiarpara taamatut. Tassa taamaappoq, kisianni iluatsinngilaarunikku aamma allanngortissuaat, suu. Norsaq saassussivoq. Aamma Norsap aallartittaataa una qiterleq Inuit Ostermann Sjöholm taassuma nalinganngitsumik aamma ilaanni aqukkunarpaa. Taamaappoq tassa Inuup arsarneq tamaat ingerlattarpaa qanoq 3 meter. Systemi sorleq ingerlassanersoq. Taavalu Mikkel Ostermann. Soorluuna taanna piareersarfigisimagaat Norsakkut. Arlaatigut qanoq saassussineq ingerlassanersoq. Tassa siornali Norsaq piareersarsimarujussuarluni takkunnaata kingorna kinaana massakkut isertitseq. Nummer 8. Ani, ni. Nummer 9. Peter Schultz. Aap. 2 minutter. Inuup Ostermann Sjöholm. Tassa kingusinaariarlutik tigugamiuk. Tassa aamma maluginiarpara GSS-ikkut aallartinnerminni qeqqata tungaatigut ingerlaniaqattaarput Inuup ukulunnga arsartumik naleqqiullugu mikinerugami taamaattumik aamma taanna atorsuarniarsarivoq. Kingusinaalaaruni ulorianarpoq tassa ulorianassusaa takuarpaa aamma. Suu. Forsvarimi. Nuka. Carl Frederik. Aqqalu. Nuka. Carl Frederik. Taavalu nummer 7, iluatsinngitsoorpaa, Lars Ole Lyberth. Massakkut. Tamaat ammaruttorlugu iluatsinngitsoorpaa. Massakkut Norsaq. Nummer. Saassussivoq 23. Mikkel Ostermann qiterlinngorpoq massakkut silataani. Silataani allamik aamma nummer 10 silataanut pisimavoq Aqqalu Sandgreen. Massakkut Aqqanukalu Underberg. Tallimaannaangamimmi aamma massakkut. Aap. Ingerlatsilaartariaqassagaluarpaat. Tassa. Pissarsiniartariaqaraluarput sivisunaarniarsarigaluarlugit immaqa. Iluatsinnaguli massakkut pissarsiarpoq GSS. Aqqa. Nuka. Nukap tassa tassuunakkut ammarniarsarigamiuk aallaqqaataaniit massakkut iluatsippaa anisitsiniarsarigami tassuunakkut. Taamaasilluni GSS pingasoraarpoq minutsit qulit ingerlareernerisa kingulerisaani, ingerlareerneranni Norsaq HC tallimaqaaqqasoq GSS pingasoraaqqavoq. Arsarneq assut nuannerpoq. Tassa uani unammineq sivittulaareeraluarpoq massakkut suli sakkortusiartortussaassuup suli unammineq. Norsakkormiut tunniussarnitik aaqqilluartariaqarpaat. Taakku naleqarsinnaagunarput. Aqqalu 2 minutsit anisitaassaaq. Tassa aporamiuk maanngaanniit ersippoq qanippallaareerluni. Sissuigassat tamakku akisuusinnaammata aamma palli. Tassa holdimut akisuusarput aamma taama holdit ukua massakkut unammisut naligiitsigisillugit anisitaanerat peqqutaasorujussuusarpoq arlaat tallimaannanngoraangata illuatungaasa arsamik annaasaqarnerit taakku. Tassa kukkulaarnerit arsamik annaasaqarnerillu apeqqutaasorujunngortarput nakatissaanni. Massakkut Norsaq HC 20 sekundiinnanngorput tamakkernissaminnut. Taavalu aamma GSS-ermiut massakkut aamma tallimaannanngorlutik. Paarlakaappaa taakku anisitaanerit. Aatsaat Mikili. Nummer 10 Aqqalu Sandgreen taaka saamiata tungaani silataata tungaani inisseqqavoq. Nummer 7 Simon Thorleifsen. Qeqqata tungaanut aallarpoq Mikili. Mikilip iluatsinngikkaa arsaq tigoqqippaat. Nummer 9. Isertinngitsoorlugu. Peter Suassaq. Iluatsinngitsoorpaa. Massakkullu GSS-ikkut arlaannik sanassapput, arlaannik aamma tallimaannaanerminnut systemiliorsimassapput. Arsaq sivisunerusumik paarinianngikkunikku. Taavalu Norsaq HC-p Inuup Ostermann Sygholm siuarteqqavaat arsarnera ajoqusersorniarlugu. tallimaannanngornerani. Ala, isertingajappaa. Kisiannili Karl Frederiksen arsaq isertinngitsoraluarlugu tigoqqeriarlugu iluatsinnarpaa. Taamaalillutik sisamaarlutik GSS ataatsimik kinguaqqalaalerpoq. Tamakkeqqilerput massakkut Norsaq HC. Kisianni qeqqaninngaanniit aqutsunngoqqippoq Inuujuk isuanut. Assut Inuujuup arsaq ingerlallugu aamma ilani sumiinnerannit aaqqissuillarput. Tassa taanna overblickimi aqutsineq taasarunarpaat pikkoriffigaa assorsuaq. Peter Suersaq isertitsivoq. Uani neriuppugut Nuka aallariaraangat kingusinaaratik tigusassagaat tassami akisuunngoriaannaapput. Aana massakkut kontra. 3 meter. Tassa immaqa. Tunuaniiraamiuk. Taava kinaana misitaasoq. Nummer 9, GSS-imi anisitaavoq Kuluk Lyberth. GSS tamakkeraluartillu aamma. Aamma ataatsimik ilanngaqqippoq. Uani palli massakkut arfangajaata ingerlaneranut Norsaq aallartilluarneruvoq massakkut periarfissaqassaguni. Tassa angrebsfejl. Iluatsinngitsoorpaat, immaqa tigumminerulaarsinnaasariaqaraluarpaat. Tassa atorluarnerusimasinnaagaluarpaat amerlanerunertik massakkut sivikippallaamik saassussinerminni imaassinnaavoq GSS massakkut saassussinerminni iluatsikkaat akisunaalaarpaat taamatut sivikippallaamik saassussinertik. Forsvaria takussagaanni Norsap massakkut marluk sisataaniit tikeqqagaluarlugit kisianni timimikkut takuunerunera tassani Nukap timini atorluarpaa taamaalillugu GSS tallimaartillugu. Nuka nukittuujugami aammalu arsarnermi atuaasinnaanera allaninngaanniit qaffasinnerungaatsiartarluni taamaattumik. Suli. Inuujuk assorsuaq aallartittoq. Tunioraalluarnersaavoq uani aallartinnermi. Suu, massakkut målertuuvoq nummer 7. Simon Thorleifsen. Tassa Karl Frederikkut Nukalu assorujuk uani paariniarneqarput maluginiakkanni suli. Naamik. Ila pippallaalaartuuneramik GSS-ikkut stressertikkamikkit. Massakkut taamatut. Stressertileramikkit. Tassa tupinnanngilaq tassuunakkut iluatseriarniarsimagunik kisianni nalunarpoq suli kampi aatsaat imaalivoq. 14 minutsit ingerlareersut massakkut Norsaq suli assut taamatut amerlanerunertik akeqqat tallimaannanngornerani systemi assut nuannerput ammaavillugit ammartaramik. Tassa inuup taamatut ingerlaannassaguni pinngitsooratik forsvarimi sakkortuninngortariaqassapput immaqa siumut tigoreersimasinnaasariaqassuaat naluara namminneq qanoq aaqqissanersoq. Aap, tassalu Karl Frederik. Karl Frederik. Frederiksen. GSS. Arfinileraartippaa. Tamarmik arsartut paanimiittut arfinilinngorput, naammatsipput. Aap. Naatsorsuutigilerlugu taamatut time outittoqarnissaanik massakkut. Tusarnaalaassuagut time outinnerminni qanoq oqaluunnersoq. Tusaasinnaassuagut. Sorry. Uunga illuattalaartugu, maangaamilaarluta, forsvarimi Aqqalu, bakkit nalaanut pisassuutit, ikunga, bakkit nalaanut, uunga, naamik, uunga illuaq. Tamatta illuaq. Taava, sassaqarai taamatut Piitaaraq, assertassuarma fløjet. Patsiveerussalaarlugu. Ikuunaarniarsarisoq sissuinnassuarsi aqqanuka. Ila. Hold, ei, angribimi sivittulaaginnassuarsi taanna overtale iluatsiinnaavittoq atorlugu. Ila. Hej! Hej! En, to, tre. Hej! Tassa Tommip overtalssystemi atorlugu taanna iluatsittagartik ingerlatiinnaqquaa aammalu forsvarimi bakki attornerusarlugit. Tassa taanna unitsinnissaa ima eqqartoq. Uani aallaraangamik takineq. Takineq tunniussisarneq taanna piviup imaluunniit naatneq periarfissaq ilaa. Aamma amerlanerminni attaannguaq overtalssystemeraangamik systemertik atuinnassagaat taamatut oqarfigivaat. Aamma massakkut Inuujuk qanormita massakkut eqqarsarpa, assorujuk arsarnermi uani aqutsilluarpoq. Norsap ilisarnaatigigamigit suulluunniit systemeqarfigalugit. Iluatsinngilarpaa. Målmandiata angalluavissorpaa Taatsiaq isersimavoq, Taatsiaq Villadsen. Taatsiaq aamma nunanut allanut unammisartuuvoq. Aamma Taatsiaq målmanditut pikkorissorujorujussuugami. Utaqqeqqaaramiuk. Norsaq HC 2007-imi GM-imi nakataarnersiornermi peqataaqqaarsimapput. Aap. Taavalu taamanikkut normu seksinngorsimallutik. Taava ukiut arfinillit tallimat tammaqqalaarsinnarlutik 2012-iminngaanniit tassa peqataaginnartalersimapput normu fem, seks. Taamatut inissisimasartik taava kisianni siorna takkuteriasaaramik assorujorujuk arsariaatsimi nutaami sukkasuumik systemeqangaatsiartumillu arsariaaseqalersimallutik taavalu siorna tassa aamma finalimut anngullutik tassa angusarisimasaat pitsaanerpaat tassa siorna pilikuuvoq normu to-nngornermini. Aap, uanilu tassa Norsaq aappi anersaartortitsilaartussanngorunarpoq nalunanngitsumik. Massakkut GSS saassusseqqippoq Miki. Carl Frederik, Miki Heilmann, Aqqa Lynx. Miki Heilmann, Carl Frederik Frederiksen. Aap. Tassa. Inuujup arsaq atuarlugu arlaannik systemiliornerat ajoqusertaramiuk, taamaalilluni GSS-ip saassussinertik iluatsinngitsoortarpaat. Dommeriata tigusisaqattaarnissaa, tigusisaqattaaqqunagit oqarfigigunarpaa. Kisianni nukipparparporujorujuit Norsap atorpaa qeqqata tungaani. GSS-ikkut arsarnertik qeqqata tungaanut tamatigungajaat ingerlakkamikku. Qeqqata tungaatigut måleriartarlutik. Forsvari kisianni assorujussuaq Norsarmiut sulilluarput tassani. Ataqatigiittumik forsvar illersuipput. Carl Frederikkut Nukalu paarlaakkallarput iniminnik uteqqipput. Qeqqanut Nuka. Naamik tigummivaa. Nukap atorniarsarigamiuk Inuujup tiimimigut, Miki, immaqa imminermiit nukilaanneruneri kisianni ujaluinnaasimagunarami saneqqukkuminaattorujuk. Aap. Assut arsarluarpoq tassani. Kisianni aamma nukipparujorujuit sissuertariaqarpat Inuujup tassani atorniarunigit forsvarimi aamma saassussinermi aamma nukinnik atuinissaminnut periarfissaqartariaqarpoq. Massakkut Aqqa Lynx, Carl Frederik Frederiksen. Nuka Heilmann, Aqqa Lynx. Ai, skridt. Atuarpallaarpoq. Aap, taamaalillunilu. Nummer 10. Nummer 10, Norsaq. Aqqalu Sandgreen. Siuapallalaariarluni. Aqqalu Sandgreen. Ingerlaannaq. Tunineqarami iluatsitsuaq ajornanngitsumik isertippaa. Norsaq qulaaluaraarpoq, GSS arfineq-aaqqasoq. Assut forsvarimi GSS-ikkut, Norsarmiut sulilluarput. Uterput massakkut. Ulappuseramik. Tamarmik ulappusertuuramik eqqissisimanerulaartariaqarunaraluarpoq arsarnerat. Ulappuserlutik imminnut usoqattaakkamik. Nalunanngitsumik. Sulimmik imminnut qanikkamik. Håndboldimi aamma tassa taamaalisoornartarami ilaatigut arsaq miloriullugu taleq ingerlaannartoorluni saavani illersuisoq toqqisoortarlugu taanna, hallo, qassuup. Uani håndboldi dommeri aamma iluani. Dommeri assorujuk tappippoq suli, soorunalimi uani kingulliuna pisiluam takunngikkaluarpara aliangeruminaatsilaalaaraluarlugu. Kisianni GSS-ip massakkut Miki Heilmann isertissimavaa aamma taamaattumik. Tassa aamma taanna aamma allamik ingerlariaaseqarpoq. Allanngueqatarsinnaavoq Mikip arsamik aqutseriaasia aamma pittarujorujussuugami taamaattumik pissanganarpoq qanoq uani ingerlanerup allanngortissinnaanerani massakkullu aamma Inuujuk anilluni taavalu Norsaq. Norsaq massakkut. Naamik iluatsinngilaat. GSS. Nummer 7, Lars Ole Lyberth, Karl Frederik Frederiksen, Nuka. Tassa. Taakkuukuva. Immikkoortippiarsinnaalaarneq ajorukkit, tungumi. Qanganulaarami aamma takuneri. Taava massakkut 7-9. Norsaq siulliulluni. Minutsit 20-ngajaat ingerlareerput. Assut una immikkoortoq siulleq nuannerpoq sivikillunilu. Tassa sukataarnerup pianik unammineq takuneqarsinnaavoq. Iluatsinngitsoortaqattaarpaat amigaatigivaat assut Inuujuk attaannguaq annerluni anisoq. Arsarnera tamarmi tassunga sammigami Mikillu måleriaraluarnera Norsarmiut asserpaat taamaalilluni. Målmandiatalu anisilaaginnarlugu. Nummer 23, Mikkel Ostermann. Nummer 11, Mads Henrik Jakobsen. Nalunanngitsumik. Taavalu uani. Nummer 10, Aqqalu Sandgren. Taavalu aakkanna nummer 7, Simon Thorleifsen. Massakkut Inuujuk iseqqippoq. Uani tassa målmandeqaratik misiliipput arfineq-marlunngorlutik baanip iluani. Kiataa allanngorlugit Inuunup. Inuujuk. Tassa massakkut taamatut periarfissaalernikuuvoq målmandit. Trøjerluunniit tigusillutik. Allamik trøjerlersinnaarlutik isersinnaallutik. Taatsiaq arsaq. Taatsiaq isermalli aamma målit Taatsiap milikkamigit taamaalilluni GSS anguukkiartoqqilerpoq. Taatsiaq atuaallaqqittoq. Sukkut annaassinissamigit utaqqilaartaramigit. Aamma massakkut GSS saassussivoq Miki. Uka Karl Frederik. Tuku iluatsinniarsarigaluarpaat assut. Nuka Heilmann ukittunini takutippaa aamma tassuuna qeqqata tungaatigut isertitaqattaarpoq massakkut ingerlappaa. Suli Norsap overtalssystemi tigumivaa kisianni Miki soorluuna aalisarniarsarisoq. Una. Ataaseq. Arsap ingerlaffia asseqattaarlugu taamaalilluni Norsap ingerlanniagaa unitseqattaarpaa. Uani assiinissaq. Assiinissaq pivallaanngikkaluarlugu arsap ammaanissaq. Aana, naamik. Assersuut kusanarpoq, kusanartoq. Saassussinertik ingerlappaat. 10-8, Norsaq. Taavalu Aqqalu Sandgren isertitsisuuvoq. Nuka Heilmann, Nuka Heilmann, Karl Frederik Frederiksen. Nuka Heilmann, Miki Heilmann, isuani nummer 9, Philip Lyberth. Time out, GSS. Uani pallili GSS isuaniittuni soorluuku suli atulinngikkaluarpoq. Isuata tungaanut toqqallaarnagu qeqqata tungaani aamma Norsarmiut mikinerup. Nuka. Ja. Nuka. Yes. Så længe de tager den ekstra spiller ind, lad os bare gå tilbage der. Hvis de tager en ekstra spiller, hvis de bliver 6 mod 6, så bliver vi bare fremme. Hvis det er en ekstra spiller, så går vi ned, okay? Angrebsmæssigt, der vi isolerer herover, bliver det åbnet op, specielt når du kommer rundt på. Så det, jeg fortæller mig her, bak fløj, hvor I starter bredt, Okay? Så kom lige på rundt. Bare kryds iluani. Ja, eller bare almindelig bare kryds. Lars Ole vurdere, om han skal komme rundt i det rigtige tempo, så vær klar på, når du kommer rundt, at de er helt bagefter. Så kan du skyde direkte eventuelt. Ja. Kom nu. Hey! Sortut nipitulummi. Qanoruna naamik imaat arsariaatsiminnut forsvarimi Nuka sassartarnissaa eqqartorpaa taavalu aamma saassussinerminni tunniussereeraangami arsaq uteriartarsinnaanera aamma taanna eqqartorluni taamaattumik, Norsaq illersuinnartariaqassooq suli qulaaqqalluni siuaqqagami. Naamik, naamik, isinngilaq. Norsakkormiut taamatut tunuaqqaannarlutik 6-0-imik ingerlanerat anginerunertik GSS-ermiut pissinneqqortunertik tassani atorluarlugu avataaniit måleriartarput. Aamma overtale Norsap atoqqinniarsarinialerpaa. Uani suna sissuernartorusarpaa Palle. Naamik uani tassa Norsap atorniarsarivaa stregit marlunngorlugit taavalu forsvarimi illuatungaani soorlu isuanut amerlanerussuteqartitsinernissaq aallartuni taamatut. Tassa taannalu iluatseqqippaat Norsaq taamaattumik iniminnut uteqqippallapput. Karl Frederik. Nuka, Karl Frederik. Spritserpoq aamma. Aamma. Norsakkormiut eqqissiimeriarunik arsarneq taamatut systemerluarlugu ingerlakkunikku iluatsitseqattaarsinnaavoq. Tassa malunnarpoq aqutsisui Norsakkunniit tamatigoqqinnaaq uani eqqissisimaqqusisoqattaartut maluginiarpakka uani nuisagakku. Kisianni aamma unippallaassannginnamik, unippallaaruni aamma anguteqinapput una massakkut inissisimaffitsik sukataarneq tappikaniinnertik atorluartariaqarpaat. Nukap tassa massakkut indianerusaarlugit massakkut ingerlappaa. Stregimut. Tassa titarneq tummarsimavaa. Massakkullu GSS. Miki. Mikillu tikinneqanngivikkami tassa. Tikinneqanngikkaangami Nukap arsaq sumulluunniit inississinnaagami. 9-11. Naamik, susunuku. Naamik imminnut ukua alarlutik arsaq tunisiffissaarullugu paatsiveerutilaartut aaqqeqqissapput. Naamik uniorpaa. Nukaana tassa. Nuka. Isertitseriaraluartoq. Massakkut Inuujuk iseqqippoq. Arsarneraasiit aqoqqilissavaat. Assorujuk eqqarsarneq uani atorpaat. Tassa arsariaaseq Europami arsariaasianik taasariaqarpoq. Systemertorujorujuulluni arsarneq. Imaattoq Norsakkut atoramikku. Siornali taanna ilisarnaatigilernikuuaat systemit arlallit sungiusarluarsimanerlugu. Aqqanikka tunngavigalugu ingerlasarlutik. Eqqunngikkaa målit anisinneraa GSS-ip saassussineq tigooqqippaa. 25 minutsit ingerlareerput, 9-11 Norsaq isikkanileraqqasoq, GSS qulaaluaraaqqavoq. Karl Frederik. Tassa. Ukua assorujuk massakkut Karl Frederik uani aamma sukkasuumik. Norsakkormiut illersuisui siuassaaramik uninngaannaleramik taamaattumik ukua GSS-ermiut arsartui anginerullutik qummut pissisinnaanerugamik attorneqanngikkunik arsaq sumulluunniit qanorluunniit målmand pitsaatigigaluarpat inississinnaavaat. Ja, minutsinninnguarput. Taamaattumik attortariaqarpaat unitsinniarunikkit avataaninngaanniit måleriaqattaarneri. Torrallallugu upakaatippaa. Tassa taakkua atorpianngortuluartut nummer 9, Peter Suersaq. Norsaq HC isertitsivoq isikkanut aarleраartitsilluni. GSS quleraartoq. GSS. Karl Frederik Frederiksen. Tuku. Miki Heilmann, Nuka Heilmann, Miki Heilmann, Nuka Heilmann. Tassa iluatungaani. Taliatigut tiguamiuk. Aamma iluatungaatigut illersuigamik. Taamaalilluni straffertussanngorput. Taakku sukkanermut qatanngutigiit. Maanimi seqornerlutik imminnut arsaqatigiissinnaapput, tassani imminnik ilikkarnikuuguttorami. Isertitseriassaaq. Carl Frederik Frederiksen. Aap, tassali iluatsittugu taamaalillutik. U19. 6-27 minutsit ingerlareerput immikkoortoq siullermi. 11-12. Naligiippassuk uani immikkoortoq siulleq. Massakkut Suersaq aqutsinertik arsarnermi saassussinermini aqutsinertik oqqittariaqarpaat, taannaana massakkut annaangamikku Miki Iseramili arsariaaseriniagaat, allanngortikkamiuk suu. Tassa systemit iluatsinissaq pileqqavaat. Kisianni isuaninngaanniit måleriartarnitik qanoq ammartaraluarpaat. Massakkut GSS. Miki Heilmann, Mika Heilmann, Carl Frederik Frederiksen, Tuku Sørensen, Miki Heilmann, Carl Frederik. Målmandip atuareersimavaa sukkoortinniarneraa. Suu. Uani Norsaq periarfissat tamatigut Mikip assersuineraa arlaatigut sukkut ingerlatinniarnissaa immaqa eqqarsaatigeqqilaartariaqalissuaa. Immaqa avalaqqinnerulaarlutik arsarnertik aallartittarunikku iluatsinnerusinnaavaat Mikip systemilersullu avalaffigalugu unitsittaramigit. Asserlunga. Oh. Ammaraluarpaa massakkut. Tassa. Aa, iluatsippaa. Kataaruttoraa. GSS-ip assut muminnginnerminni akorusuppasippaat. Alfred Faaliungaluarpugut eqqarsaatinnajunngilaq kisianni. Aa. Dommeriunngilagut ajunngilaq dommerit pitsassui. Aa. Dommeriup. Taamaattumik. Norsaq Marius Hansen Larsen. Atuartuartaqattaarpaa. Assut. Norsaq målmandiata. Minutsit ataaseq muminnissamut. Norsaq HC 13, GSS Sikandit. Taannalu atorluaraluarunikku. Tamarmik ukua arsartut pikkorissuinnaagamik assut. Sukkallutik. Arsariaasia isigalugu nuannerpoq. Pissangagaluarama sivikinaarpara. Aap. Nuanneramik arsarnerat. Mikip suli indianerusaarpaa avataata tungaanut skridterpoq. Alloqarpallaarami. Suu. Qitaasartuulaarami maattoq. Arsaq kisianni tigoqqippaat. 30 sekundit piffissarujorujorujussuuvoq. Håndboldimi 30, 20 sekundit massakkut. Atorluarunikku siuaqqanertik annertuseqqissinnaavaat massakkut 10 sekundit. Arlaat sinisariaqalissapput. Sanapput. Inuujuk. Aa, alaramiuk. Alartooramiuk suu. 30 minutter. Soorlu 30 sekundit. Nuanneq assut taava massakkut mumipput. Norsaq HC 13-eraarluni GSS Kalileraaqqasoq unikkallarpugut. Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.